Un gan i fynd ymrwydi'r bandiau Mentrau Cymru ac Ectau Radio Cymru yn yma. Y grŵp, maen nhw'n dod o Lanfer Cereinion, ddoth nhw drwy rownd Rhanbarth y Canolbarth, gath i'ch enal yn Rhef Eglwys ger y Llan Nidloes. Hon felly wedi cael ei recordio yn fyw yn Neuad Tref Eglwys. Dyma Strap the Button ac enw'r gan ydy Cetyn i'ch Elwydd. Strap the Button, dyna nhw'r grŵp, ac Cetyn i'ch Elwydd oedd enw'r gân yna.